يا رسول الله وقدوتنا، لن ندع الغرب يدنسنا، لن نرضى أبدا ذلتنا، يا رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. Кетген дерсде Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сыфатыны юсюнден сёлешген эдик. Аллах айтса, бюгюн да аны юсюнден сёзюбюз, аны юсюнден бардырайыкъ, Аллах айтса. روى ابن عساكر, Ибн Асакирден келеди хадис, дейди. وأبو نعيم والخطيب بسند حسن. Абу Наим да, Хатиб да, дейди, хасан, ашхы хадисге санайла, дейди аны. عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت, Аиша радияллаху анха айтхан эди, дейди. كنت قاعدة أغزل والنبي صلى الله عليه وسلم يخصف نعله. Мен бир кере олтуруп тура эдим, дейди, юйде, тиге тура эдим, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, чурукъларын тазалай тура эди, дейди. Я бир يخصف نعله дегени бир тазалагъан, бир да тикгеннге да айтылады. Чуругъун тиге тура эди, дейди. Кёрдюнгюз, Файгъамбар алейхиссалату уассалам олтуруп чурукъларын тиге эди, дейди. فجعل جبينه يعرق. Файгъамбар алейхиссалату уассалам мангылайы терледи, дейди. Айтыргъа, ол иссиде кесини ол затда, биздеча машинкагъа салып, ары ётдюрген бу, аны тешип, аны сууруп тикген алай, тынч ишге саналмагъан. Сора мангылайы терледи, дейди, Аллахны келечисини сыйлы мангылайы терлейди, дейди. وجعل عرقه يتولد نورا. Сора терлеген да, дейди, былай нюр джарыб башлады, дейди, ол терлегенинден. Аллахны саламы анга болсун. فبهت. Аны кёргенимде былай, бахата дегени, сёз ючюн, затны кёрген сагъатда былай сейирсинип, аны уллугъа санагъан да. Былай сейирсинип, уллугъа санагъан. Сёз ючюн, сабий бир джукъ этсе, сейирсиннген, ол бир затды. Сёз ючюн, бир сёз айтса, о деп кюлюп сейирсинесе да. А бахата дегени затны уллулугъуна сейирсиннген да, затны сыйлылыгъына сейирсиннген, анга айтылгъан. فقال, сора Файгъамбар алейхиссалам айтды, дейди, ما لك بهت. Сорады, дейди, неге сейирсиндинг быллай бир, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам. قلت جعل جبينك يعرق وجعل عرقك يتولد نورا ولو رآك أبو كبير الهذلي لعلم أنك بشعره أولى حيث يقول. Мен сени мангылайынг терлегенин кёрдюм, дейди. Мангылайынг терлегенинден сора да ол терлегенинден нюр чыкъгъанын кёрдюм, дейди. Сени бу сыфатынгы, дейди, Абу Кабир аль-Хузали кёрген эди, дейди, ангыларыкъ эди джазгъан назмусу сени юсюнгден болгъанын, дейди. Сора назмуну айтады, дейди. مبرأ من كل غبر خيضة وفساد مردعة وداء مغيل، وإذا نظرت إلى أسرة وجهه برقت بروق العارض المتهلل. Общий магъанасы айтыргъа, адам, дейди, مبرأ من كل غبر خيضة وفساد مردعة وداء مغيل، وإذا نظرت إلى أسرة وجهه برقت بروق العارض المتهلل. Адамны бетин, ариулугъун айта келеди да, сора бетини юсюн, сен аны кёргенинг болгъан эди, дейди, ол адамны бетин, برقت بروق العارض المتهلل. Бети, дейди, алай джылтырайды, дейди, айны джылтырауу къалай эсе, алай, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, ол адам назмусунда айтхан сагъатда. Ол адамны назмусуна эм бек келишген сенсе, дейди. Сени кёрсе, аны назмусу сени юсюнгден сёлешгенин кеси ангыларыкъ, дейди, ол адам. وذكر ابن أبي خيثمة, Ибн Аби Хайсама айтады, дейди, Аллахны разылыгъы анга болсун: وكان صلى الله عليه وسلم أجلى الجبين، وإذا طلع جبينيه بين الشعر أو طلع من فلق الشعر أو عند الليل أو طلع بوجهه على الناس تراءى جبينه كأنه هو السراج المتوقد يتلألأ، وكانوا يقولون هو صلى الله عليه وسلم كما قال الشاعر حسان رضي الله عنه. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, мангылайы أجلى الجبين, айтыргъа, кенг мангылайлы адам эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам. وإذا طلع جبينه بين شعر, чачы, дейди, чачыны ичинден мангылайы бери ачылса, дейди, تراءى جبينه كأنه هو السراج المتوقد يتلألأ. Чачы былай бетине тюшгенден сора, чачы бир джанына кетип, мангылайы ачылса, дейди, былай мангылайыны ичинден чачыны ичинден бир кюн тийгенчалай бола эди, дейди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны нюрюнден, дейди. أو عند الليل، أو طلع بوجهه على الناس, неда кече да, дейди. Кече ачылгъан бети кёрюнсе, дейди, бети нюр джана эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. أو طلع بوجهه على الناس, неда адамлагъа кёрюннген болса, تراءى جبينه كأنه هو سراج متوقد يتلألأ. Адамланы ичинде кёрюннген болса да, дейди, адамланы ичинде мангылайы, араб тилде джабин деген затда мангылайгъа да айтылынады, бетге да айтылынады. Айтыргъа, бети, дейди, нюрден джана эди, бир чыракъ джаннганча алай, дейди. وكانوا يقولون, сол сагъатда айта эдиле, дейди, адамла, هو كما قال شاعره حسان رضي الله عنه, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны назмучусу айтханлай, Хассан ибн Сабит: متى يبدو في الليل البهيم جبينه يلوح مثل مصباح الدجى المتوقد، فمن كان أو من قد يكون كأحمد نظام لحق أو نكال الملحد. Адамланы ичине чыкъгъан, متى يبدو في الليل البهيم جبينه, кече, дейди, кёрюннгени болса аны мангылайы, дейди. يلوح مثل مصباح الدجى المتوقد. Кёрюне эди, дейди, джаннган чыракъча, дейди. فمن كان أو من قد يكون كأحمد, болмагъанды, дейди, боллукъ да тюлдю Ахмадча, Ахмад деб Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа айтады. نظام لحق أو نكال للملحد. Бу джорукъду, дейди, хакъгъа, айтыргъа, знамениеди, дейди, ангыларгъа, неда къыйынлыкъды, дейди, гяуургъа деген. Бу затны кёре тургъанлайына ийнанмай къалгъан, ол анга къыйынлыкъды деген. Айтыргъа, бу керти явный знамениеди Файгъамбар алейхиссалату уассалам бетинде, не биреулени иманына иман къошдургъанды, дейди, неда гяуургъа кесине къыйынлыкъ алгъан, башха ийнанмайын Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ол сыфатын кёргенден сора, дейди. وفي حديث طارق بن عبد الله المحاربي, Тарикъ ибн Абдуллах аль-Мухарибиде айтады, كما في سنن الدارقطني, Сунан Даракъутниде келгенча, قال: قالت ظعينة, Заина айтхан эди: لا تلاوموا، فقد رأيت وجه رجل ما كان ليحقركم، ما رأيت وجه رجل أشبه بالقمر ليلة البدر من وجهه. تعني بذلك وجه الرسول صلى الله عليه وسلم. Ол тиширыу, дейди, Заина, Файгъамбар алейхиссаламгъа аман айтханын эшитгенде, алай айтады, дейди, тохтагъыз, дейди, ётюрюк затны сёлешмегиз, дейди. فقد رأيت وجه رجل ما كان ليحقركم. Мен адамны, алай, ол адамны бетин кёргенме, дейди. Ол сизни, дейди, сыйсыз этерге, неда сизни сыйыгъызны тюшюрюрге деб келмеген, дейди. ما رأيت وجه رجل أشبه بالقمر ليلة البدر من وجهه. Адамны, дейди, бети, дейди, ол мен кёрген адамны, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, бети анга эм бек ушагъан зат, дейди, кечеде толгъан айды, деген. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Айтыргъа, была барысы да сыфатын сыфатлагъан сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам бетинде нюрю болгъанын айталла. Айтыргъа, нюр джаннган, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны бетинде, Аллахны саламы анга болсун. عرقه الشريف وطيب رائحته. Энди Файгъамбар алейхиссалату уассаламны терлегени, эм да ол терлегени юсюнде ариу ийис этген, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Былай особенностла болгъан Файгъамбар алейхиссалату уассаламны. Тюз адамдача болмайын, Аллах Таала анга аллай сыфатла берген экен. Миллет тюшюнюрча ол затны кёрген сагъатында. Адам терлесе, бусагъатда, билесе, терлемез ючюн тюрлю-тюрлю препаратла алалла, баш этелле, джагъалла, неме этелле. Если адам терлеген сагъатда, юсюнде терлеген терлеме ариу ийис этсе, ким излерик эди ол препаратланы, сёз ючюн да, сёз ючюн. Алай болады. Не ючюн пользоваться этелле аны бла, не ючюн алалла? Ол юсюнде чыкъгъан ийисни бир кесек тюрлендирирча. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны юсюнден, дейди, ариу ийис чыкъгъан, дейди. Миск. Айтады, كان من صفاته, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сыфатларындан, أنه طيب الرائحة وإن لم يمس طيبا. Юсю, дейди, ашхы ийис этиб тура эди, дейди. Ашхы зат джакъмаса да, дейди. Юсюне, айтыргъа, духла, немеле, мускусла зат джакъмаса да, аллай ийис эте эди, дейди. ومع ذلك كان يستعمل الطيب في كثير من الأوقات. Алай болгъанлыкъгъа, дейди, анга къарамайын, юсюне ариу ийисли болгъан затланы джакъгъан эте эди, дейди. ليسن ذلك لأمته فيتبعوه. Аны умметине сюннет болур ючюн ол зат, дейди. Файгъамбар алейхиссаламны ол затын этгенин кёрюб, юсюне миск джакъгъанын кёрюб, умметине да сюннет болуб, ол затны этер ючюн, дейди. ولأنه حبب إليه الطيب. Экинчиси да, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам ариу ийис этген затны бек сюе эди, дейди. Аллахны саламы анга болсун. Ариу ийис этген затны Файгъамбар алейхиссалату уассалам бек сюе эди, дейди. Айтыргъа, кеси ариу, иги джаны, ариу джаны, кеси ариу адам, нюрлю адам, сора иги затны бек сюйген, дейди. كما في الحديث الذي رواه الترمذي، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حبب إلي من دنياكم الطيب والنساء وجعلت قرة عيني في الصلاة. Тирмизиде келеди хадис, дейди. Меннге дуниягъызда, дейди, эки зат сюйюмлю болгъанды, дейди. Бири ашхы ийис этген затла, экинчиси тиширыула, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. «وجعلت قرة عيني», кёзюм къор болгъанды, дейди, намазгъа, дейди. «قرة عيني» деген эм сюйюмлю зат меннге намаз, дейди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Айтыргъа, намазны къылса, Файгъамбар алейхиссалату уассалам жашнагъан экен, айтыргъа. Али тюл, Билалгъа айтханды, Билал, «أرحنا بالصلاة» дегенди. «يا بلال، أرحنا بالصلاة». Намаз бла бизни солут, дейди. Айтыргъа, рахатландыр бизге намаз бла, дейди. Айтыргъа, азан эт, дейди. Намаз къылайыкъ деп. Файгъамбар алейхиссалату уассалам намазны сюйген. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ариу затны сюйген, дейди да, сёз ючюн. Дунияда затла сейирдиле, сёз ючюн. Бир къауум жаныуарланы, сёз ючюн, балчыбын болсун, ол гёбелекле болсун, тюрлю-тюрлю, кёп тюрлю, алай, ариу жаныуарла, сёз ючюн. Аланы ариу ийисге келтирсенг, жашнагъан этелле, сюйген этелле. Аман ийисге салсанг, не болады? Ёлген этелле. Жашаялмайды аны ичинде. Ол себепден адам баласы да алайды, жамаат. Тюз зат, тюз жюреги болгъан иги затны сюеди, ариу затны сюеди. Аман жюреги болгъан аман затны сюеди, сёз ючюн. Тюз зат не затды? Аллаху Тааланы разы этген зат. Аллаху Тааланы рахматында жюрюген. Аллаху Тааланы рахматы бла хайырланнган, эм да кесини рахматы бла кесине хайыр алгъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам Къуранда айтханлайына, «الراحمون يرحمهم الله», дейди. Неда «الراحمون يرحمهم الرحمن». Жазыкъсыныучула, дейди, Аллаху Таала жазыкъсынады аланы, дейди. «ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء». Жердегилени жазыкъсыныучу болугъуз, кёкдеги сизни жазыкъсыныр, дейди. Ана ол хадисде, неме, хадисни продолжениясы бар эди. Сизде эсе, муну аллында да ол хадисни айтхан эдик. «ارحموا من في الأرض يرحمكم، والتحدث بالنعم شكر وتركه كفر», дейди. Аллаху Таала берген ниъматларыны юсюнден сёлешген, ол Аллахха шукур этгенди. Аланы юсюнден сёлешмеген, дейди, как будто бы кеси этгенча кёрген хар затны. Мен аны рысхыны мен этдим, ма къарыулу, мен къарыулу болдум, мен акъыллыма, мен олма, бума зат деп. Хар затны кесинден кёрген, ол куфурду, дейди. Аллаху Таала этген затына къаршы баргъаннга саналады, дейди. Ол себепден Аллаху Таала бизге игиликни сюйгенледен этсин, Аллаху Таала барыбызны. Аманлыкъны сюйгенледен этмесин. Ашхылыкъны Файгъамбар алейхиссалату уассалам къалай сюйген эсе, биз да аланы сюйгенле, ол затланы сюйгенледен болайыкъ. Файгъамбар алейхиссалату уассалам сюймеген затладан биз да аны сюймегенледен Аллах этсин барыбызны да. ومما يدل على أن طيب الرائحة كان صفة له صلى الله عليه وسلم وهي أطيب الطيب كله. Сыфатларындан айтханла, дейди, ол ариу ийис этгени Файгъамбар алейхиссалату уассалам сыфатларындан бири эди, дейди. Эм да эм ариу сыфатларын, эм ариу ийиследен барындан да ариу эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны юсюнден чыкъгъан ийиси. وأن رائحته الزكية أطيب من نفحات العنبرية والمسكية، ما ورد في حديث عن أنس رضي الله عنه قال: ما شممت عنبرا قط ولا مسكا ولا شيئا أطيب من ريح رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا مسست شيئا قط ديباجا ولا حريرا ألين مسا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Анас радияллаху анху хадисинде келеди, дейди. Мен ёмюрде, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ийисинден ариу бир ийис кёрмегенме, дейди. Не тюрлю бар эсе, къалай ийисле бар эсе да, аланы кёрмегенме, дейди. Не тюрлю дарий да, парча да бар эсе да, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны санына къолум тийгенден сюйюмлю зат санына мен кёрмегенме, дейди. Айтыргъа, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къолундан тутханы эм багъалы немеледен, дарийледен, парчаладан, не бар эсе да, аладан эсе сюйюмлю эди меннге, дейди. Айтыргъа, аллай бир кесине тартхан, аллай бир адам эди, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам. وفي رواية الترمذي, Тирмизиден келеди, дейди, хадис, Анас айтхан эди деп. Анас кимди? Файгъамбар алейхиссалату уассаламны джумушчусу. ولا شممت مسكا قط ولا عطرا كان أطيب من عرق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны ийисинден ариу, дейди, не миск, не утр, не бир зат ийискемегенме мен деп, алай айтады, дейди. وعن أنس رضي الله عنه أنه قال, бу хадис да Анасдан келеди, дейди, Аллахны разылыгъы анга болсун. Не ючюн Анасдан? Анас 10 джылны Файгъамбар алейхиссалам къатында джашагъан. Анга джумуш этгенди. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны Анасдан эсе кёп кёрген адам бек аз болгъан. Аллахны саламы Файгъамбаргъа болсун, разылыгъы да асхабларына, аланы ичинде Анасха радияллаху анху. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أزهر اللون. Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, أزهر اللون. أزهر اللون дегени розаны цветине зухр дейле да. Азхар деген былай эм джарыкъ немеси бар эди дейди. Эм джарыкъ цвети бар эди дейди. كان عرقه لؤلؤ. Терлесе дейди, былай, немеча, жемчугча алай кёрюне эди дейди, терлегени юсюнде дейди. وإذا مشى تكفأ, джюрюген сагъатда былай уверенно джюрюй эди дейди. Ары-бери чайкъалмагъанлай, неме этмегенлей. ولا مسست ديباجة ولا حريرة ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Не дариге, не парчагъа къолум тиймеген, алай сюймеген дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам къолундан тутуб сюйюннгенча дейди. ولا شممت مسكة ولا عنبرة أطيب من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Не миск дейди, не унбур мен ийискемегенме Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны ийисинден сюйюмлю деб алайда. Хадис Муслимде келеди. وروى أبو نعيم والخطيب عن آمنة أم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Наимден да, Абу Наим, муну, Абу Наимни, Аллахны разылыгъы анга болсун, муну китабы барды, история Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны юсюнден, араб тилин билиб, аны окъугъаннга бек кючлю китабды ол китаб. Аллах джаннетли этсин, Аллахны рахматын табсын ол адам. Ма бу дуниябызда бюгюн бола тургъан затха дери джазылыб турады ол китабда, сёз ючюн. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам предсказаниялары бар да. Тамам алай болуб, алай болуб. Бюгюн бола тургъанны былай, ма бюгюн къараб тургъанча алай хапар айтады. Абу Наимни историясы, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны историясын окъугъаннга уллу файдалы китабха санайма мен, Аллах айтса. والخطيب, Хатиб да айтады, أن آمنة أم رسول الله صلى الله عليه وسلم لما ولدته قالت. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны анасы Фатима дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам табханда айтхан эди дейди. Аллахны саламы Файгъамбарыбызгъа болсун. ثم نظرت إليه فإذا هو كالقمر ليلة بدر. Къарагъанымда дейди, ол сабий дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам туугъанында толгъан айча эди дейди. Къарангы кече толгъан айча эди дейди. ريحه يسطع كالمسك الأذفر. Андан келген ийис дейди, былай, эм багъалы мискден не зат ийис ура эсе, алай ура эди дейди. Анасындан туугъанда Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, кесигиз, юсюнден туугъан сагъатда дейди, алай миск ийис келе эди дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال, Джабир ибн Сумра да айтады, Аллах разылыгъы анга болсун: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الأولى، يعني صلاة الظهر، ثم خرجت إلى أهلي وخرجت معه. Бир кере, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бла кюн орта намаз къылгъан эдим. Сора кюн орта намаздан сора, дейди, юй ахлусуна чыкъды Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, мен да чыкъдым, дейди. فاستقبله ولدان. Аллына эки сабий чыгъалла эди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны. فجعل صلى الله عليه وسلم يمسح خدي أحدهما واحدا واحدا. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, дейди, экисини да джаякъчыкъларындан сылайды, дейди. Былай тутады, дейди. Экисини да джаякъчыкъларындан сабийлени сылагъан эди. Кёре, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам рахматы, сёз ючюн. Танымагъан сабийчикле, билмеген адамлары да межгитни аллында чыгъыб, аллында кёрюннгенде, ол таза сабийчикле, гюнахы джокъ, джугъу джокъ, сёз ючюн, бусагъатда бу къыйынлыкъла кёресиз, сёз ючюн, неме, бу къазауатла, бу фитнала, неме, ол сабийлеге ол джетген къыйынлыкъ, ол зат, былай, бир тюрлю ачыды сабийни ачыгъанда. Сёз ючюн, Аллах Тагъала кеси ачытмасын бирибизни да, сабийибизни да, муслиманланы барысын да. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дейди, экисини былай джаякъчыкъларындан сылайды, дейди, сабийчиклени. قال جابر: وأما أنا فمسح خدي فوجدت ليده بردا وريحا كأنما أخرجها من جؤنة عطار. رواه مسلم. Джабир айтады, мени да, дейди, джаягъымы сылагъан эди, дейди. Джабир сабийлени ичинде бири болады. Мени да джаягъымы сылагъан эди, дейди. Сылагъанда, дейди, ол иссиде, исси кюн, обычно кёрсегиз, былай, исси кюнде адамны исси къол бла, терлеген къол бла тийсе, андан да былай не болады да, сёз ючюн, былай, неприятный, орусча айтсанг. Файгъамбар алейхиссалату уассалам джаягъыма тийгенде бир сууукълукъ бар эди, дейди, къолумда. Сора алай ийис бар эди, как будто бу къолун, дейди, мискге сугъуб бере алгъанча алай ийис келе эди, дейди, сёз ючюн, къолундан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай бир сюйюмлю эди, дейди. رواه مسلم, бу хадис Муслимде келеди, радияллаху анху. Сора ахыр хадисинде айтайым, Аллах айтса, аны юсюнден. وفي مسند الإمام أحمد من حديث أبي جحيفة, Муснад имам Ахмадны сборнигинде хадис Аби Джухайфадан келеди. أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ وصلى الظهر ثم قام الناس. Бир кере, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам абдез алыб, кюн орта намазын къылыб, дейди, сора адамла туралла, дейди. فجعلوا يأخذون يده فيمسحون بها وجوههم. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къолундан тутуп, дейди, бетлерин шыйды, дейди. Намаз этип бошагъандан сора, кеси намазын этип бошагъандан сора, келип къолундан тутуп бетин шыйды, дейди, кесини бетин. وجوههم. قال: فأخذت يده فوضعته على وجهه فإذا هي أبرد من الثلج وأطيب ريحا من المسك. Алай этгенлеринде, дейди, мен да келдим да, дейди, къолундан тутуп кесими джаягъыма салдым, дейди. Как да Файгъамбар алейхиссалату уассалам былай сюелип, иши да, кючю да болмагъанча да. Сора келип, дуния къолундан тутуп алай этгенлерине, саллаллаху алейхи ва салламны адеплерине къара, адепге юретген. Ол сеннге эс бёлюп, сенден бир зат излеген адамгъа Файгъамбар алейхиссалату уассалам, ой, заманым джокъду, аллай, быллай деп, Файгъамбар алейхиссалату уассалам бош бир секунду да болмагъан. Амма ол затны кёрсе, кёзюгюз, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къол тутхан сагъатда, дейди, къолун иймейди ол тутхан биринчи ийгенчин, дейди. Сёз ючюн, къол тутхан сагъатда бир къауум былай ычхындырыгъыз деп да, былай неме этсе, былай. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа къол тутсала, дейди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам къолун иймейди биринчи ол бир ийгенчин деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Сора бу да алып, дейди, къолун бетиме салама, дейди. Аллахны саламы анга болсун. Ол сагъатда, дейди, къолу, дейди, сууукъ эди, дейди. Иссиде къолу сууукъ, сууукъ къолу бар эди, дейди. Ийиси да, дейди, мискни ийисинден эсе ариу эди, дейди, къолунда ийиси. Ол сагъатда бир хапарла, ол къолун уппа этерге болмайды, алай этерге болмайды. Бизни адетде джокъду къолун уппа этген, сёз ючюн. Анга киши джукъ айтмайды. Араплада барды бу зат. Араплада атаны, ананы уппа этелле къолун. Аны сыйын кёрген къачы да. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да этгенле. Бу адетди, бу динге къатышхан немеси джокъду. Адам къолун уппа этип, аны сыйын ол затла кёре эсе, алада да хата джокъду, сёз ючюн. Файгъамбар алейхиссалату уассалам заманында бу зат болгъанды. Сахабаланы арасында да болгъанды. Бу болмайды деп айтхан сахаба да болмагъанды. Файгъамбар алейхиссалату уассалам да бу затха болмайды. Бусагъатда бир къауум устазлада да, бир къауум джамагъатлада да ол зат барды. Келип устазны къолундан уппа этген, ол аны сыйын кёрген, аланы ичлеринде джюрюген бир адетди, сёз ючюн. Ол динге баргъан къаршы зат мен да былайда кёрмейме, сёз ючюн. Ол себепден муну юсюнден сёзюн кёлтюрюп сёлешип айланнганда да файда да джокъду. فانظر يا أخي في هذه الأحاديث فإنها تدل دلالة واضحة على طيب رائحته طيبا ذاتيا محمديا صرفا أكرمه الله تعالى به في جملة الصنوف والإكرام والإنعام. Къара, дейди, къарнашым, дейди. Аллаху Таала, бу хадисге кёре, Аллаху Таала Файгъамбарыбызгъа алейхиссалату уассаламгъа бу сыфатны сайлап кеси берген. Бу рих, неме, миск ийис этгени Файгъамбар алейхиссалату уассаламны сыфатларындан бири этеди. Келир дерсде, Аллах айтса, эндиги хадислени этербиз. Файгъамбар алейхиссалату уассалам тюкюрюп затны къалай сау этгени, аны тюкюргенде къалай хайырлы болгъаны юсюнден. Келир дерсде, иншаллах, аны юсюнден сёлеширбиз. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.